posachedwa apa tikupasilani press briefing imene anachitisa a Youth Empowerment for Political Action lero lino mu mzinda wa Blantyre. Amenewa ndi achinyamata amene akuyesesa mbali yawo kumenyera ufulu kuti mwina achinyamata apasidwe mipata ku politics, chifukwa anthu ambiri amangonena kuti achinyamata ndi atsogoleri ammawa ndi iwowa zimenezo akusemphana nazo. Apa mkulu wa gulupu imeneyi ndi a Denis Mahata komanso pali a Alex Kamakira. Takhala ndipo mumvesere kuti kodi achinyamata amenewa lero lino abweresa zotani komanso akamba zinthu ngati ziti. Bikisana nawo imene ndi section 8 subsection 6 imene imanena kuti ekhayo ndibwereze ekhayo amene ndi zaka 35 zakubadwa ndi amene akuyenera kuti apikisane nawo. Ndeifaye pati kuti ayi tiyeni tiganizire wachinyamata at least mutatsitsa ndikuyikapo pa 30 ndiye kuti mmene imakambira Youth Policy Act ndiye kuti wachinyamata upangidwa include kuyendetsa nawo dziko lino. Ndinenenso kunena kuti sindiye kuti wachinyamatayo tikatsitsa kapena tikakoza section imeneyi ndiye kuti automatically wakhala president amasankhana amalawi. So ifeyo ayepa nkhawati tinali pamenepo timafuna kunena kuti amalawi azindikire komanso tatsimikizire kunena kuti asasokoneze ndi mapropaganda amene akhala kutuluka mbuyomo, chifukwa kubwera mapropaganda ambiri komanso zambiri zakambidwa kunena kuti ayi mwina ayepa amenewa akufuna kunena kuti akhomererenso ndodzikonda afuna akhomerera anthu achikulire kuti asamayimire nawo. Ife tunena kuti ayi ngati malamulo pasakhale malamulo omuletsa munthu kupikisana nawo pampando naliwonse ndiye kuti wachinyamataso asaletsedwe. Ndinazenzanga pano nawonso akhalenso akulankhula zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri. Munthu wachinyamata mdziko lino kuyambira kalekale wakhala akuwuzidwa kuti iye ndi mtsogoleri, akamalimbikitsidwa kuti achite maphunziro amawuzidwa kuti iye ndi mtsogoleri wa mawa. Nthawi imeneyo ndiye papita zaka chilandireni ufulu dziko lathu lino la Malawi, anthu anadzazindikira nthawi ina kuti yayi padzana paja mumatiuza kuti ife ndi atsogoleri amawa koma mawa silifika, chifukwa munthu titha kumulonjeza chinthu kumuuza ndi kuchitira mawa lija nkumuuzanso kuti timati mawa lija nkuzamuuzanso kuti mawa. Ndiye anthu adawudikira kunena kuti yayi bwanji tiziti wachinyamata ali ndi kuthekera kotsogolera, koma amene ndi mawu chabe. Ndiye ife monga achinyamata titaunkhira kusinkhasinkha ndi kuganizira tinaona kuti mapolisi ambiri amene amayendesera dziko kapena mapolisi ambiri amene amakonzedwa kuti akomere chitukuko cha dziko, achinyamata amapasidwa magawo akumusi kwambiri. Monga adanenera Anzake apa kuti achinyamata amangopasidwa mipira ambiri akathamange timatournament. Kuli achinyamata ambiri amene ali ndi kuthekera, chifukwa utsogoleri sutengera zaka kwenikweni. Utsogoleri ndi mphaso yochokera kwa Mulungu. Mulungu amamkonza munthu ndithu asanabadwe ndi kumpasa ukadaulo. Pali nkhani zambirimbiri za atsogoleri ena amene adachitapo zinthu zikuluzikulu adakali achinyamata. Ndiye ife pempho lathu pongofunanso kufotokozera bwinobwino kuti anthu ena amvesese kuti kodi ife kwenikweni tikuti chani chimene tikunena ndi chani. Pempho lathu ndiofuna kuti wachinyamata at least kuyambira zaka 30 ali mature enough, komanso democracy timapikisana kaganizidwe kuti kodi ndondomeko za dziko tingaziyendese bwanji, za chuma za dziko tingaziyendese bwanji. Achinyamata ambirimbiri akumakwanitsa kuzindikira chifukwa cha information panopa ndi yophweka kupeza kusiyana ndi nthawi yakale kuti udziwe zinthu ndiye kuti wayenda ma library akuluakulu kapena ndi mwayi upita kwina ndi kwina, koma panopa information kupezeka, anthu akutha kupita patsogolo ndi maphunziro awo adakali achichepere. Komanso
tili ndi achinyamata ambirimbiri amene ali ndi mphaso zosiyanasiyana za ukadaulo mmasekta zosiyanasiyana amene angathenso kupanga contribute. So kumulola wa chinyamata kukhala ndi mwayi oti angayimire nawo pa office ya president ngati kupereka mwayi kuti because zisankho anthu akamavota ameneka akhale ndi informed decision. So anthu ameneka asankhe pakati pa gulu lina la anthu limene likunena mfundo zina ndi gulu lina la anthu limene likunena mfundo zina. Gulu lina lokukhala la chinyamata amene akupanga represent more than half ya population ya dziko lonse ya Malawi. Ife tikunenera kuti anthu amenewa apasidwe mwayi at least zaka 30 athe kukhala ndi mwayi kuti atha kupikisana nawo, chifukwa pali achinyamata ambiri iso anzawo amene angamvetsese komanso tikumpasa mwayi kuti athe kukula nawo kumvetsetsa kuti boma limayendetsedwa bwanji, khalanso ndi mwayi ophunzira, chifukwa suti nthawi yonse imene tikutanthauza kuti wachinyamata akapasidwa mwayi ndiye kuti akhala president. Amalawi amakhala beni mphamvu yosankha ndithu, koma mwayi wapasa Amalawi kuti amveko mfundo zosiyanasiyana, chifukwa taona ndithu kuchokera kumene tinalandira ufulu kuzafika lero takhala tikuona zinthu zomwezo anthu akumatchula ndithu kuti mwina patabwera new blood yoyebwera bwanji ngati motivation ya chinyamata ikukhala ngatibe ikuwapo akuponderezedwa. So ku nkhani za chuma, nkhani ya zamaphunziro, nkhani ya zamasewera ndi zina zoterozo, majority ya anthu amene amatengapo mbali yayikulu ndi achinyamata. Ndiye tikanena kuti wachinyamata ndi mtsogoleri wa mawa, koma mawa lichalafika kumakhala ngati somu kumukankhira pasi, ife tikuona ngati pamene popo patakonzedwa ndithu achinyamata kuyambira zaka 30 at least 30 apasidwe mwayi. Ife sitikunena za age limit ya 80 kapena kumtunda ayi, ife tikugamba za zotilola ife monga more than half the population ya dziko lino kuti tikhale ndi mwayi omapanga nawo contest. Kumakhala ma debate kumene kucha, kumakhala ma manifesto, komanso misonkhano imene munthu wakuti wapasidwa mwayi kuti ayankhule mtundu wa Malawi auze zimene akufuna kupanga, akhala ndithu akuchita zimenezo. Ndiye mosatha mawu ndikusiyira Anzanga Denis kuti aitengere pamene. Zikomo kwambiri, thokozeso daliso mkulu wathu wa EPA, thokozeso Mr. Isaac Zuze youth advocate athu pa zimene akambako kale, neso ndingondezerapo mwina pa zimene akamba kale Anzanga kuthokozani Amawe kuti simene muli amene mukutionera, ena mukutimvera ma radio station, ena mukutionera masamba mchezo, ena mukutionera pa TV pamene. Nkhani iyi imoneka ngati ndi nkhani yaying'ono koma ndi nkhani yayikulu kwambiri. Ndi yayikulu chifukwa chani? Ndi nkhani yayikulu chifukwa kena kuti masomphenya a dziko lathu onse agona pamene mungawayikire mwachinyamata nthawi yabwino mukuyendetsa masomphenyawo. Mayiko ochenjera amene apita patsogolo anawalowetsa achinyamata mu system nthawi yabwino. Wani pakhala kuti tukamba inde za population, ma population ambiri ali ndi mwayi foti anthu ambiri mu population munda achinyamata, ma demographics ukamaona ali motero, zikusonyeza kuti workforce yayikulu ndi achinyamataso. And tikamati workforce tisimangoona ma factory, tizoona so administrative workforce, antchito othandiza muziganizo. Masomphenya adziko agona pati, agona pamenepo. Muone maiko akunja achina Trump osewa, achina Biden, mukafufuze kuti analowa mu system kwawo ali zaka zingati. Ena ali zaka 20, mukawapeza kuti anali nawo masenate mene mukupanga nawo ziganizo, you see, panopa ndi anthu amene akudalirika m'maiko mwawo. So timakamba ifeyo vision 2063, mbuyo omwe tinkakamba vision 2020. Vision 2020 inapanga fero miserable, panopa ndiyo sali vision 2063 ni Malawi 2063. Malawi 2063 so atapanga so fero miserable.
ngati achinyamata sitiwapanga include. Vuto loyamba limene funa ndifotokoze pachizungu timati youth tokenism, ndikaluso kowaonesa achinyamata ngati mwawawerengera ali panja. So muone ma workshop 90% amadzadza ndi achinyamata, koma ma workshop amene ajawa ziganizo zawo alibe power. Workshop ilibe power yobweretsa chiganizo ndi kusanduka lamulo. Makambirana zimene mujamugana ma t-shirt, mujambula zithunzi mwika pa status za therapy pamenepo, koma anyamata aja akatchena ma t-shirt aja ali ma workshop amona kuti ifeyo tili included. Silisali included, ndi luso limene limatchedwa tokenism. Akuluakulu opondereza ma system analipanga kale master luso limene lolo. You know, muone vision 2063 bali pose youth centered. Anthu mwapatsa bwanji vision musana apatse mphamvu yopanga ma decision. Mene ndibodza ndikuti mukungu wawerengera nawo kuti azingoneka nawo mu statistics mukaundula. Mukudziwa kuti ino vision 2063 amene vision 2020 idapanga center kwambiri mu kukulitsa achinyamata muzachuma. Wachinyamata wanji Malawi anasanduka ko billionaire. Vision 2020 chiyambireni kayinamba liti time manager mpaka 2020 yatulutsa kuti ali achinyamata billionaire palibe. You see, ma financial systems mwathu muliso tokenism. Achinyamata makhala mafolamu azangongole, mafolamu aza microfinance, mafolamu amati youth participation in industry chanchani palipose achinyamata alipo. Koma zomwe mukuchita kuti mudziwe kuti zikugwira sizikugwira timaonera malizatsi. Ndi achinyamata ngati mwaonapo amene akula muchupa kukhala mabilioneya ndi vision 2020 palibe. So dziko limene laneneratu kuti silingalole wachinyamata okhala president lapanga sendi a very big statement psychologically yowuza mtundoso wa Malawi kuti wachinyamata sitimamulola mu chinthu chachikulu, kaya ndi muchuma, kaya ndi moyo, kaya ndi mu decision making. Usiyeni musaganizire president iwo, koma ngati ikunena straight kuti silingalole wachinyamata okhala president, wachinyamata yodotani kuti asaloledwe. That should not show you chino kambalamulo. That should show you how system imamuonera wachinyamata. Imamuona wachinyamata ngati wokamuyuza, munthu oti akamuyuze. Mchikumbe wa nzeru kuti lumage usathere panjira. Mbewu zili munda pamakhala zina zimakhala panazale, zikamathayizi zina zikulowapo, pamakhaso even zina zidakalipompo munda momo wazofuna kupakiza mapando ena Afrika opakiza amatenga panazale. Inuyo mu system ya governance mulinda achinyamata panazale, mungalozepo presidential candidate wachinyamata Malawi muno mu history ya Malawi palibe. So mukakolola regime yatsogolera panopa mbewu zina muzazitenga kuti. Andi dziko loti lili pachiopsezo kwambiri muzachuma. Mukuvapo pana World Bank akamba kuti tatsala pang'ono kuti tifike pa point yoti chizachuma zathu sizabwereraso. Ndichiopsezo chachikulu chimenecho. Simaiko ambiri pa dziko lapasi apa sida statement imeneyo. Munabula mufufuze muno bwino ndi Malawi timayikwenda ku nkhondo, ife sitili pa nkhondo. Poli ma system amene akutambasulidwa adani athu a dziko lino, koma akwadziwa okhala akuluakulu achinyamata sakwadziwa from system ulibe panazale simunawayikepo. You see, kodi achinyamata adzakhala akula akutenga maudindo ulakuwa nawo mu system ndi azazindikire kuti kuli zingongole za China ma conditions akaonere konko, ndi akazindikire kuti kuli zingongole za IMF ma conditions akaonere konko, ndi akazindikire kuti dollar yafika pa 1000 kwacha zochita akazionere pompo. Mwalowetsa mu system mochedwa, ndi akakhala court of guard regime ili pano yapita ali stranded ndi dziko. And mind you, ali stranded ndi dziko ndi anawo ndi zidzukulu zanu. Chifukwa chani? Just because munali ndi ka sentence mu constitution kongonena kuti wachinyamata sangayimire nawo. Ifake tikuzani kuti statement manager imaoneka ya simple, koma it's a very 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 dangerous statement. And tikupanga promoting ma misconception ambirimbiri onena kuti wachinyamata sankhale president, achinyamata amakhala immature. Zoti alipo akuluakulu immature tizakambebe tsiku lina,
koma ndikufuna ndifunse funso limodzi. Generation malayi muno munthu akhani ma president 6 okha chiyambireni multi-party democracy ndi single party era titatenga mphamvu for matsamunda. Ma president 6 close to 60 years of independence akuzeni kuti generation iliyonse imakhala ndi mwayi ongotulutsa president kamodzi. So Achinyamata amene ali more than half the population ali ndi chance yozangotulutsa president modzi olo awiri imene makhalira fokuza kasi kubweranso generation ina amene ali achichepera osasanduka Achinyamata. You see, so you telling me kuti ma millions amene ali kwa Achinyamatawo sipangapezeke modzi awiri atatu akitira amene maifuna yoti munthu yamakhala kwanira pa president lisabodza by far. For even mukamaona so eniyo ma president anu masankhaposo sikuti aliyesa amene ali above 35 wankulu atokhala president ndochepa kwambiri amene angathe kukhala president fake makasankha kuyambira convention nkupita so ballot nchikuzo ifeso Achinyamata andi dziko lathu likwadalira Achinyamata munjira yosiyanasiyana. Achinyamata akusonkha misonkho ikuluikulu mudziko munomu. 70% ya misonkho imukidalira ngati dziko ikuchokera to the bottom down imene mwayinyozera kuti ndi Achinyamata. So are you telling me Achinyamata akutha kusonkha msonkho ndalama zimene zikuyendetsa dziko koma sangathe kusonkha nzeru pa decision imene ikuyendetsa dziko? Nzeru zopangira ndalama zoti dziko liyende ali nazo koma nzeru zopangira zisankho kuti dziko lipange ziganizo zoyenera alibe? Doesn't make sense. We're laughing stock among maiko and simungamanene kuti maiko ena zaka zawonso ndi makuti ife pene dziko lili la Malawi sitikuyenera kuzipanga so compare dziko lilonse. For we are amongst the west kulibe nkhondo koma chuma chathu chuchita kuoneka ngati maiko ankhondo. It means we need a custom made approach chovala chosokesa kwaterala chongokwana ifeyo mene tilili malamulo athu kachididwe kazithu kathu. So if our biggest advantage is using the pool of young people mene ilipo, pool imeneyo from leadership, pool imeneyo from workforce, pool imeneyo from skills labor, tiyambe kuyuza pool imeneyoyo mwansanga ibwereretu panazale. You see? So for dziko limene limapangalilayo na Achinyamata mu chuma, we cannot say singapangirira Achinyamata muziganizo. That's a lie. This also sizikupanga make sense. And manzi waso pali mfundo imene timayikamba kuti democracy ndiziganizo zimapikisana. And choicho mapakisa kuti kaganizidwe kakhale kosiyana ndi ma age segmentation. Anthu azaka 25 mwina kufika zaka 32 atokaganizidwe kawo nokupeka chitsanzo anthu azaka 50 mwina kufika zaka chakuti atokaganizidwe kawo. So ma segment amene akupangidwa muzaka amapakisa kuti anthu aja akhale oganiza mosiyana. Pamene pali strength ya democracy, because it means kuti pa ballot pakupangidwa present ndi kaganizidwe kosiyana achikulire akulu Achinyamata achichepere. Now that's a good balance. Ndikuti kaganizidwe kakupikisana, kaganizidwe kamapikisana ndi bwino chifukwa kuti nakuti pamakhala improvement. Zinthu zimapikisana zimapanga improve, opanda kupikisana sizimapanga improve. So kaganizidwe kamapanga improve kakomera Achinyamata kakomera dziko. So you take out the whole population kuika pambali kuti isapikisane nawo kaganizidwe, then mukupondereza kaganizidweko. It means pa board paper pali almost segment ya mbali imodzi ikapanga improve. It means amene wawina pa president pamene popo wawina ndi fundo yoti sidapangidwe try and tested, ndikuti si fundonso yokhwima yoti ingalamulire dziko. So avutika ndi Achinyamata dziko lavutika ndi dziko. You see? So this sentiment fanu kamba kuti imaoneka ya simple. And panopa ku parliament kuli political interest. We understand kuyena okhala political interest asima MP achama chokera musipani zosiyanasiyana. Koma interest ya HB minimum wage bill si political interest. I know pali ena anayi ndi zikuvera kuti amapikisana malimbana ndi zaka zakumtunda, zaka 8 kuti ena asayimire nawo. We don't have much information about that. Muna imene itoka political interest. Koma yathu ikungokamba kumusiko
kuti Achinyamata mwalowetse nawo. And I feel kuti MPRS pa umunthu akuyenera kuchiona mokonda dziko mosaganizira chipani chake, muona kuti I think apapa panaphonyedwa. Madziwa parliament ndi chofunikira kwambiri, ndichofunikira kuti malamulo athu analipo yambira kuti ife tikhale ndi ufulu zera muli atokha anthu akuda kuchoka mu ulamuliro wa azungu. Sinakatokha ndi malamulo onse at once, ukamanga nyumba peno maona kuti koma iyayi I think zingwe zazovala zikhale paseli pa dzuwa limalowera uko, zonse sizikachitika at once. So tikamayendera ufulu ngati dziko zili ngati tamanga nyumba iji, koma with time zipanga review kuti udapa galimoto thomapakira apa lambulani apa muikepo popakira galimoto, zingwe zazovala zitakhala apa, continuous improvement ya dziko lanu ndiye iso parliament, continuous law making for the improvement of the country. So parliament mukamati malamulo awa ndi constitution chinthu chachikulu tisasinthe, ndi ntchito ya parliament lija ndikuti dziko athu sili kupanga improve ka mukuyenda muzithokoza anthu amabwera ndi maganizo kuti abweretsa public petition kona kuti ikumadi lapa tinaphonya apo ndi mwayi wathu kuti tipange improve ngati dziko. I tell you zinthu zambiri zimwe zidandaula ngati dziko kungosintha chinthu chimodzi ngati chichi, muona impact imene parliament mabweretsa mu dziko la Malawi. Just kungosintha lamulo limenelo muona kuti pakhala tremendous participation on all angles ya Achinyamata. Even in your constituency muimva kukoma, because the constituency more than half of the population ya Achinyamata iniyo mukufunika mapo center, mukufunika mawadi azikati vibrant participation ya ideology imene MP wabweretsa, kuti anso mukhaliso ndi support. Kuba the moment Achinyamata anu ali ongoyang'ana kumbali usanga utaseni mwa ideology ndoli ndiso ntchito ikukulirani adimuziraba kuti makhala pampando ngati MP 5 years mulibe choloza. Why? Iniyo mukuyimira constituency, kuba constituency has tiny units, tiny units ang'ono mapo center kuli Achinyamata amene koko amene munawapatsa kutenga kuti you guys we don't need you governance, you see, and just imagine that. So we are really looking forward, and panopa ona nthawi ikuta mutati muone kalenda ameke bill imene mukamangoyikhalira osakambirana osaidutsitsa, it means mukamazayidutsitsa kutsogolo izakhala kuti kalenda ameke yaphonyedwa kale, ndikuti you have already betrayed population imene inakubweretsanso ku parliament. So I'm looking forward kuti zinthu zisimuziona ndi maso andale muziona ndi maso okonda dziko. Panopa dziko lili m'manja mwanu in terms of law making, and the future ikudalira inuyo, and the responsibility imene ndi yayikulu ngwena muitenge ndi seriousness, ndi chikondi, ndi maturity, komanso ndi nzeru. Ambuye akudalitseni, ambuye adalitse khama lathu, ambuye adalitse dziko la Malawi ndi la ufumu wake. Zikomo. Yayi kuyankhula kumene kuchokera kwa makosana kuchokera ku youth empowerment for political action kukambapo nkhani yogwirizana ndi age limit makamaka tikamayang'anira zaka zochepetsetsa zimene munthu akuyenera kukhala nazo ndi cholinga chonero apikisane nawo pa mpando wa mtsogoleri wa dziko lino. Nkhani yake yayikulu ndikufuna kulimbikitsa kunena kuti Achinyamata azitha kutenga nawo gawo pazochitika za ndale ndithu mdziko, ndi afotokozera apa kunena kuti pali kufunikira kunena kuti Achinyamata amene kuti apange involve kuyambira akadali achichepere adakakonda kunena kuti zakazo zidakatsikabe kumafika ndithu 30 fika pakadali pano timayang'anira zaka kuyambira 35 zakubadwa zimene munthu akuyenera kukhala nazo ngati afuna kupikisana nawo ngati mtsogoleri wa dziko lino. Chachikulu chimene adakamba apa nchonena kuti nkhani tisayang'anire mokhala ngati ndi maso andale, tiyang'anire pofuna kukonza mtunduwo ochuluka mwa iwo amene tili nawo mdziko muno ndi Achinyamata, ndi omwewa ngati Achinyamata ngati tikwasiya kunja pa ziganizo zikuluzikulu angakhalenso maudindo akuluakulu mdziko ndi kuti tikulakwitsa. Ndi kwawo kudali kumema aphungu wa nyumba ya malamulo kunena kuti aganizirepo pamenepa ncholinga chonena kuti nkhani yangati imene izathe kukambirana bwinobwino ku nyumba ya malamulo ndi kuyikapo chiganizo changati chimenechi. Tithokoze kuti munali nafe amenepo pakanema wa Times, ena tinali nanu limodzinso pa Facebook Times 360 Malawi, pamene ena tinali nanunso ndithu limodzi pa wireless yathu ya Times. Ine dzina langa ndi Ankoseunda sikuti ndekha kuno tinaenda zinzathu so abiratata amene atithandizira kuti zimene zimuthodzonera kumanso kumvera kumene muli. Tinayi ndi
komanso gift mlaviwa komanso komwe kumene tikuwulutsira mawu tili ndi Mike Mataka. Bwanji pa nthawi ino mutilole kuti tibwerere